Azul, azul, i tikkelt nniḍen, ssurfut-aɣ, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ bac ad neqqim tagnit akkin taneggarut, tis snat, aḥric wis sin, temlilit terbaɛt n la JSK akked Napsa Stars, i tteddun akka tura deg unnar umenzu n novembre, anda terbeḥ JSK yiwen yiswi ɣer ulac. D aḥric wis sin, d la deuxième mi-temps, atan ad tturaren, ḥerṣen ddeɛwa ar zdat, xas wwin-d un premier but, akken t-id-nniɣ zgelli deg uqerruy ar uqerruy, Ben Crifa yewwi-d iswi amezwaru i la JSK. Mazal, aten-ad akka tura, c'est un corner ara wten imyurar n la JSK. Imahat ad d-awin xaṭi, dégagin ṣṣḥab Napsa. Donc, d acu i d-yerran lwelha ass-akini, di temlilit akini deg uḥric amenzu, tamezwarut imi d-kecmen yimyurar n la JSK, wwin-d, imi d-ṭṭfen la photo souvenir, ṭṭfen-tt-id s drapeau Lezzayer, annay Lezzayer, donc drapeau national, c'est une façon par rapport à la polémique i d-yeḍran mebla ccek ɣef ttṣawar-nni i d-wwin di Garoua, di Lkamerun, anda banen-d kan s drapeau amaziɣ, ur telli ara drapeau Lezzayer, ur d-tban ara. Donc, ass-akini, rectifier en quelque sorte, wwin-d drapeau Lezzayer, afficin-tt-id. Tis snat, tarbaɛt i d-ikecmen, tamezwarut i d-ikecmen, c'est un corner, tura akkagi n ṣṣḥab n Napsa Stars, c'est bon, c'est bon, dégagin-d, c'est bon. Donc, imi tarbaɛt i d-ikecmen, presque c'est la même, d tinna i yuraren Coton Sport, d acu kan, tikkelt akini ur d-yeḥḍir ara Uqasi akked Mibarki. Voilà. Mais pratiquement, c'est la même équipe. Tura, bon, ɛla kulli ḥal, anwi d-yekkan akkit, yella Ben Buṭ, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Cifa, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Ben Caɛira, Buleḥya, Buɛaliya akked Ben Sayeḥ. D wikini i d-yekkan deg uḥric amezwaru, la première mi-temps, d wikini i yuraren. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, c'est la manière i yessefraḥen, i yesseḍsayen diɣenni, c'est un peu, ça exprime la joie. Neɣ, amek i s-qqaren, la joie de jouer, yemyuraren la JSK, imi i d-yewwi Ben Crifa lbut-nni, donc fêtin-t, xedmen-as ayennat, iɛedda-d gar-asen, mbeɛd yeṭṭef-d am wakken yeswa lqahwa, neɣ toute une mise en scène tesseḍsay, ça veut dire, ça exprime, ma nenna-t-id s trumit, une joie de jouer. Ça, ticki tella takini, ça veut dire tarbaɛt tleḥḥu akken iwata, ça veut dire imyuraren ttemsefhamen wway gar-asen, u qeddcen, kul yiwen ixeddem lxedma-s, d ayen i yessefraḥen. D wakini i d-yerran lwelha, wis sin, wis tlata, voilà. Tura akkagi, waḥed n quelques secondes, ikcem-d Ḥemrun, normalement, akka i t-walaɣ dihina ɣer tiliẓri, walaɣ ikcem-d Ḥemrun deg umkan n Buleḥya. Voilà, ikcem-d deg umkan n Buleḥya. On espère, bien sûr, tarbaɛt la JSK ad tuqem. Donc, Ḥemrun ikcem-d deg umkan n Buleḥya, Ṭubal ikcem-d deg umkan n Ben Sayeḥ. Voilà, mazal timlilit tettkemmil, ma yella kra ad t-id-nawi. En même temps, kunwi, tura pratiquement la deuxième mi-temps ad tt-nwali merra, imi dayen Sṭif timlilit-ines ad tfak neɣ tfuk akkagi, ad nvérifier. Donc, Sṭif normalement tfuk, neɣ xaṭi, tfuk neɣ la deuxième mi-temps, surfut-iyi dqiqa, ad d-confirmiɣ, match terminé, terbeḥ Sṭif 1 yiswi ɣer ulac. Donc, voilà, timliliyin nniḍen i d-yellan fukent merra, mazal snat temliliyin, tin n Berkane akked Coton Sport, terbeḥ Berkane 2 yiswiyen ɣer ulac, JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Timliliyin n les groupes nniḍen, donc Pyramids terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Namungo, Enyimba terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat Orlando Pirates, Sṭif terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Benghazi, CS Sfaxien terbeḥ, neɣ xdem match nul akked Jarraf. Fuken akk les matchs akini. L'Étoile Sahel terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Salitas, ma d Raja Casablanca terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Nkana, Nkana, akken s-qqaren. Timliliyin akini akkit bdant, tamezwarut, tin n Pyramids tebda pratiquement ɣef 8, 8 ɣur-neɣ, ma d, voilà, ma d timliliyin nniḍen, tikini iḍelli, mercredi. Ça veut dire mardi. Ça veut dire mardi, neɣ amek akka, ur d-fhimeɣ ara ayen le résultat yakini dakini. De toute façon, les matchs ils sont terminés. Bdan ɣef 10, voilà, bdan ɣef 10, fuken, ça veut dire am ticki i tmura n berra, i tmura n Fransa neɣ i l'Europe, bdan mercredi, fuken jeudi, en quelque sorte. Donc, voilà. Lmuhim, d wiki les résultats, tura mazal-d kan snat trebbuyaɛ, snat temliliyin akini, RS Berkane tetturar akkagi nettat d Coton Sport, attan dqiqa tis 56, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac, JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Ccaṭ, iḍegger une occasion ad d-yawi le but, yeffeɣ presque face à face. N Ccaṭ, yiwen umyurar ilemẓi, meẓẓiyen, i d-ikecmen ussan akini, i s-fkan l'occasion bac ad yurar, ça va, atan yettsellik iman-is. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, ad d-yawi awal, wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini, ad nqeṣṣret, ad d-nawit ɣef wayakini merra. D acu i twalam i temlilit akini, ma teɛǧeb-awen neɣ ur teɛǧib ara, amek i tturaren? N Ccaṭ, pratiquement, iḍegger une occasion, iḍegger, igas ad iwet abalun ar daxel les buts, yessufeɣ-it ar berra. C'est dommage, une occasion nette, hein, et il aurait pu vraiment ad d-yawi le but. Bah, c'est l'expérience avec le temps, bien sûr. Inchallah, ad iqeɛɛed. D wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ dans l'immédiat. Ulac kac ḥaǧa nniḍen ifi zemreɣ ad nehder fell-as. Pratiquement, c'est tout ce qu'il y a. Les changements, ulac acu yellan les changements, men ɣir ayakini, nniɣ-awen Ḥemrun yekcem-d deg umkan n Buleḥya. Voilà, Zakaria Buleḥya, voilà. C'est tout. C'est tout, c'est tout. Asawaḍ ɣur-wen, ma tsehrem neɣ ur tsehrem ara ass-akini, nekkni ad nseher, ay ma nwala, ay ma tfuk temlilit akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit kra diɣenni isallen, icudden ama la JSK, ama le football en général. Qqimet-d yid-neɣ. En attendant, ad nesɛeddi kan des photos, le match akini, en attendant, ad nwali ar wanda ara taẓ. Attan dqiqa tis 55, tarbaɛt n JSK mazal-itt terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi, ad d-nesɛeddi les images akini, asawaḍ ɣur-wen. C'est le deuxième but, c'est le deuxième but i d-wwin akkagi tura. Di teswiɛt akini, d Neccaṭ waqila i t-id-yewwin. Yewwi-d le but, voilà, voilà. Yewwi-t-id, non, d Boualia. Boualia i d-yewwin iswi wis sin i la JSK. Boualia yewwi-d iswi wis sin akka di dqiqa-yakini tis 56, d iswi wis sin i la JSK. D ayen yessefraḥen s waṭas, nettwali atan diɣenni xedmen-d ussan diɣenni les joueurs anda refden ifassen-nsen, yella Rebbi neɣ amek, ur neẓri d acu i bɣan ad t-id-inin. Voilà, yewwi-t-id direct, direct, yewwi-t-id Ben Crifa toujours. D Ben Crifa ixeddem un très grand travail, Ben Crifa, yeɛni, imi ara teẓreḍ yiwen lweqt, llan kra kkaten deg-s, i taggara iban-d Ben Crifa, c'est un moteur double carburateur. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi, yettkarbiṛi mliḥ. Ben Crifa kullec yettali-d deg uqejjir-is. Voilà. Donc, Boualia i d-yewwin iswi-yakini, dqiqa tis 56, sur un centre n Ben Crifa. Voilà. Donc, deuxième but n la JSK, dɣa ad d-rectifier dakini, ad d-rectifier, surfet-iyi, ad d-rectifier, ad d-rectifier dakini. Ben Crifa, donc, voilà. Surfet-iyi. Ben Crifa, Boualia. Boualia à la 56e minute. 56e minute, bravo, bravo. Ad nini, ad sen-nini bravo, bien sûr, surfet-iyi, ad d-rreɣ ayen akini ar tama-yakini, ad rreɣ isem-akini n Muɛend Saɛid Belqasem ar tama-yakini. Voilà. Akkagi c'est mieux. Neɣ xaṭi. La mise en forme, la mise en forme de la page. Voilà. Atan tura, il y a un coup franc, nettwali Bambout, il essaye, yettessi ad organiser la défense, ad t-id-iɛiwen, voilà. C'est un coup franc. Coup franc, attention. Oh, bon, bon, oui, iruḥ à la planète Mars. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma yella weɣbel, ur tezmirem ara ad tessiwlem, neɣ tessawalem-d ur yi-d-yettbin ara, ha? Ur zmireɣ ad awen-id-iniɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dagi. Yettwali quand même, aql-aken 153, 147 i d-yellan akka yid-neɣ, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Il Yenna-d Ferruǧa, dayman Cabi n'approche pas beaucoup du micro. Ur ẓriɣ ara acuɣef, ini-yi-d a Ferruǧa acuɣef. Est-ce que yetteffeɣ ṣṣut bezzaf neɣ amek? Neɣ ur ẓriɣ ara. Qu'est-ce qui, nekkini ɣas akken i axir bac ad d-iffeɣ ṣṣut akken iwata, ad iyi-d-tfehmem d acu i d-qqareɣ. Ma ur ɣliṭeɣ ara. Ini-yi-d d acu le problème. Est-ce que c'est trop fort i n-itteffeɣ bac ad sneqseɣ? Neɣ amek? Hada ma kan. Voilà. Donc, nettkemmil, zgelli ruḥeɣ, ttawiɣ-d akkagi, nettawi-d ɣef isallen nniḍen icudden, tura akkagi tettkemmil temlilit, akka tettwaliɣ, c'est une attaque, atan deg uqejjir n Ḥemrun, Ṭubal, ababababa. Il y a un engagement physique yettuxama. Donc, la JSK, c'est 2 à 0, hein, ɣelṭeɣ dakini, ur vérifier ara dakini, ilaq ad ɛiwdeɣ. Voilà, c'est 2 à 0, hein. 2 à 0. Voilà, c'est 2 à 0. Terbeḥ la JSK 2 buts à 0, attan ddaqiqa tis 61, c'est un très bon résultat. Ad nexẓer di tama n Berkane, acḥal ula d Berkane terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, voilà. Tura, ma d Sṭif, malheureusement pour Sétif, éliminé. Imi attan deg umkan wis tlata s tmanya tneqqiḍin, wara ikalifyin Enyimba akked Orlando Pirates. Voilà, d wikini, ad nini kan le tirage au sort, les quarts de finale ad d-ilint ass n lǧemɛa, ad nili akka srid, ad nwali wid wara d-teffeɣ la JSK. Ad nwali amek ara tɛeddi, ncallah, la JSK ad d-teɣli avec une équipe ara s-yishilen. Donc, akka nettwali, Jaraf diɣenni akked CS Sfaxien d wikini i d ikalifyin, Raja akked Pyramids d nutni i ikalifyin. Voilà. Donc, tura nezmer ad d-nini wid ikalifyin akkit, nezmer ad ten-id-nebder akkagi tura, le groupe A. Le groupe A. Le groupe A. Dɣa ad t-markiɣ dakini bac ad t-id-smektayeɣ. Groupe A, c'est Enyimba, Enyimba, yesɛa tesɛa tneqqiḍin sur, donc, six joués. Orlando Pirates, l'Afrique du Sud, Orlando Pirates, Pirates yesɛa tesɛa tneqqiḍin. D wikini i qualifié. Une meilleure, donc, différence de but pour Enyimba. Le groupe B, nettraǧu akka tura ad d-ibin. Le groupe C, Jaraf, groupe C. Groupe C, c'est Jaraf. La, ma ẓriɣ anta tamurt Jaraf, akken, honnêtement, yecba-d Rebbi Soudan, neɣ, je ne sais pas. Akked CS Sfaxien, CS Sfaxien, takini n Tunes. Sfaxien, donc, sɛan tamezwarut 11 points, tis snat 10 les points. D wiki qualifiés. Le groupe D, le groupe D, wi qualifié, i qualifié Raja de Casablanca, Raja n Casablanca, 18 tneqqiḍin. Twalaḍ tura, 18 tneqqiḍin, tleɛɛeb setta, une différence de but de 13, akked Pyramids, Pyramids n Maṣer, Pyramids, Pyramids s 12 tneqqiḍin. D wikini i qualifié. En attendant tura, normalement, déjà, Coton Sport akked JSK, d nutni ara ikalifyin, xas yeɛni terbeḥ Berkane, mais quand même, Normalement, il n'y a aucun problème bac ad tqualifier Coton Sport, hein. Voilà, Coton Sport akked JSK ara iqualifyin, d acu, normalement, JSK ara yilin le groupe amezwaru s 12 tneqqiḍin, ad tabeɛ Coton Sport s 9 tneqqiḍin. Voilà la situation globale, nniɣ-awen le tirage au sort ad d-yili ass n lǧemɛa, di Lqahira ara d-yili waya. Ttwaliɣ akkagi l'arbitre tura yettesyi ad d-yessekcem iman-is akked usleɣmay, amek i s-qqaren, n terbaɛt akini n Napsa, axaṭer yessekcem-d iman-is cwiya, yettɛedday-d lḥudud-is, voilà. Attan d dqiqa tis 65, dqiqa tis 65, mazal la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d. Ur ẓriɣ ara diɣenni teḍra-yi waqila, truḥ-iyi la connexion diɣenni. Acu lhemm akini, ass-akini, tettruḥ-iyi la connexion, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ ara d acu i iḍerrun, tettruḥ-iyi la connexion, ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ acuɣef i tettruḥ la connexion akini. Kul ma ad d-greɣ ayen akkagi, kul ma ad d-fetḥeɣ, ẓer balak yeccarji. Ah, yenna-d Freeman, yenna-d Jaraf, c'est un club du Sénégal. Ah, thank you very much, Freeman. Merci, mi t-id-tenniḍ, bon, je l'ai pas noté, ça fait un bon bout de temps ur nehdir ara fell-as. Donc, c'est un club du Sénégal, Jaraf. Et Limbani, ini-d kan anwa, anta le club-nni umi qqaren, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ, Namango, Namango Poitiran, akked Salitas. Salitas n Ghana akked Namango, anta i d timura-nsen? J'aurais bien voulu ad ten-nẓer, voilà, hein. Tettruḥ la connexion, d ayfi aṭas deg-wen yettruḥun, tettuɣal, ur ẓriɣ ara, a Freeman, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ, Poitian, trebbuyaɛ akini. Neẓra kan Orlando Pirates, bon, tettwassen. Jaraf, wid yekalifyen surtout, hein, comme Jaraf, donc c'est le Sénégal. Tiyiḍ, bon, Pyramids de Maṣer, qualifié. Donc, normalement, ça ne pose pas problème, mais meḥsub kan nebɣa ad nissin d acu-tent trebbuyaɛ akini. Amek i s-qqaren, tella tagi Namango, icebba-yi-d Rebbi, Nigeria, Nigeria neɣ Niger. Bon, Jaraf, c'est Sénégal. Salitas akked Nkala. Salitas d Nkala, ur ẓriɣ ara d acu i tmurt-nsen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, akka ttwaliɣ, ur ẓriɣ ara ma yella d le Viber ur ileḥḥun ara mliḥ, neɣ, wallah, j'aurais voulu ad d-yessiwel au moins yiwen, bac pour me rassurer belli le Viber ileḥḥu neɣ ur ileḥḥu ara. Est-ce qu'il est chargé, ur tezmirem ara ad tessiwlem, est-ce qu'il y a un problème? Ur ẓriɣ ara. Donc, ma tzemrem ad tessiwlem, ma d abina, ad ɣ-d-inim kan, neɣ ṣuniwet-d kan, ma tebɣam ara d-thedrem, ṣuniwet-d, ad nẓer ma yella, amek i s-qqaren, ileḥḥu le Viber neɣ xaṭi. Icebba-d Rebbi ur ileḥḥu ara le Viber, ur fhimeɣ ara acuɣef, ur fhimeɣ ara acuɣef ur ileḥḥu ara le Viber. Ur ẓriɣ ara. Ẓriɣ acuɣef ur ileḥḥu ara Viber. Ur ẓriɣ ara. Donc, voilà, dommage. Dommage ur tezmirem ara ad tessiwlem. Nniɣ-awen kan, ass-akini ayen d-yerran lwelha, nniɣ-awen, c'est la joie de jouer exprimée. Ah, voilà, atan Ṭubal. Ah, ya winnat, neccaṭ-a wa yekkat kan waqila mbibɛid abalun. Ah, Buɛaliya, Buɛaliya diɣenni, ah, wa iḍegger-it. Ah, wa xas yewwi-d le but, mais yettḍeggiɛ diɣenni. Ah, attention. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ. Ad neqqimet timlilit akini, arma tfuk lwaḥid. Tanemmirt. Yenna-d Freeman, donc, akka t-id-tettwalim dihna, Salitas, c'est le Burkina Faso. Burkina Faso neɣ Faso. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Freeman, hein. Merci beaucoup, les précisions akini i ɣ-d-tewwiḍ. Ẓer wi d-yessawalen. Azul, ɛeslama. Azul. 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 Atan iɛedda-d skupi, Buɛlam, tanemmirt-ik imi tessiḍ tessawleḍ-d, au moins ẓriɣ yettɛedday-d akkagi ṣṣut, tanemmirt-ik. Merci. Namungo, c'est club de Tanzanie, akka i twalaɣ dihina. Salitas de, diɣenni, le Burkina Faso. Voilà. Salitas, Burkina Faso, Namungo, club de Tanzanie. Voilà, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Ah, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Aya, nettkemmil. Tanemmirt-nwen, tanemmirt pour les précisions i d-tefkam. Dqiqa tis 75, qrib tis 76, mazal la JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen akka d-tettwalim dakini, i d-yewwi amezwaru d Ben Crifa, di dqiqa tis 29 deg uḥric amenzu, wis sin yewwi-t-id Buɛaliya di dqiqa tis 56, d ayen yessefraḥen tura akka la JSK teḍmen ad tɛeddi tête du groupe, ladɣa imi ara nẓer Berkane terbeḥ Orlando Pirates, donc Orlando, dɣa Coton Sport, bɣiɣ ad d-iniɣ Coton Sport, voilà. Ma d Sṭif, malheureusement, d tarbaɛt éliminée, dayen, yeffeɣ-d, elle est éliminée. Donc, ad d-smektiɣ kan, le tirage au sort, les quarts de finale, ad d-ilint ass n lǧemɛa di Lqahira, di tmurt n Maṣer. Ad neqqim akkagi, attan dqiqa tis 77, mazal sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Tanemmirt. akka, attan d dqiqa tis 80 d uzgen, donc 80 u 30 secondes. Ad d-nini kan llan wid i d-ikecmen, wid, les remplaçants i d-isekcem akkit Denis Lavagne. Imezwir ikcem-d Ṭubal deg umkan Ben Sayaḥ, umbeɛd ikcem-d Ḥemrun deg umkan Buleḥya, Rayaḥ deg umkan Ben Ɛebdi, Tizi Buɛli deg umkan n Suyad, et taggara Uqasi deg umkan n Buɛliya. Donc pratiquement isekcem-d akk ayen i s-isemmeḥ lqanun bac ad t-id-isekcem, ad ibeddel Denis Lavagne. Voilà, d wikini i d-yekkan ass-akini. Donc ad d-nesmekti kan tarbaɛt i d-ikecmen. Non. Tarbaɛt i d-ikecmen, ttwaliɣ dihin, il y a une action dangereuse i d-wwin ṣṣḥab la JSK. Donc il y a un avertissement. Anwa mi yefka un avertissement pour, oui, i les joueurs-nni n Nafṣa Stars. Jeu dangereux. Yefka-yas, numéro 35, yefka-yas un avertissement, yesseɣḍel la joueur dihina, d Uqasi waqila, d Uqasi, yefka-yas tiyita i Uqasi. Dangereux, hein. Vraiment, ça mérite balak un rouge. Mais maɛlic, donc David Owino imi yefka, aynat, imi yefka un avertissement. Nɛawen ikcem-d Ben Bɣuṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Ben Cɛira, Buleḥya, Buɛaliya akked Ben Sayaḥ. Umbeɛd llan-d les changements akini. Ad yini kan les buts, iswiyen i d-wwin, yewwi-t-id amezwaru Ben Crifa s yiwen n uqerruy ɣayat, wis sin yewwi-t-id Buɛaliya di dqiqa tis 56. Voilà. Ṭubal ur d-yewwi ara ass-akini, atan yeččeḥ. Yezɛef. Yebɣa ad d-yawi coûte que coûte. Malheureusement, abrid iɛeddan contre Belɛebbas, yewwi-d tlata yiswiyen. Donc igulef, voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Attan dqiqa tis 83, mazal la JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. D acu d-turiḍ akka dakini a Ṣaleḥ, tenniḍ-d Ḥemrun a été expulsé, c'est vrai, ur walaɣ ara Ḥemrun expulsé, ẓriɣ ara, normalement d tukcmi i d-yekcem. Yekcem-d deg umkan, anwa akkenni, deg umkan Buleḥya. Voilà. Mais walaɣ ara Ḥemrun expulsé, mazal yetturar normalement, hein, jusqu'à preuve du contraire, tura ad nvérifier, ad ak-id-iniɣ. Voilà, nettkemmil, ncallah, y a pas, quand même, hein, voilà. Ah, bah, ulac, c'est bon. Attan d dqiqa tis 84. Tettkemmil temlilit, mazal terbeḥ la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac. Iswi amezwaru yewwi-t-id Ben Crifa di dqiqa tis 29, wis sin yewwi-t-id Buɛaliya di dqiqa tis 56. 2 à 0, 2 à 0 entre la JSK et Napsa Stars. Voilà, tanemmirt-nwen. Llan ikonfirmi-yaɣ-id dakini belli Arezqi Ḥemrun xedmen-as un carton rouge. Ur rriɣ ara ddehn-iw, ur walaɣ ara imi s-xedmen carton rouge. Je suis vraiment, c'est désolant, hein, pour un joueur akka am netta, ad yili c'est une erreur d'appréciation de l'arbitre, neɣ ur neẓra acuɣef, mbeɛd ad nuɣal fell-as, bien sûr. C'est dommage, hein, c'est dommage, Arezqi Ḥemrun expulsé pour un carton rouge, c'est inédit. Anwi kul ḥaǧa, ḥaca takini ur tt-nbeqqa ara, u diɣenni ur tt-nenwi ara ad d-tili di terbaɛt akini, la JSK, expulsion, ça peut arriver ɛla kulli ḥal, donc l'appréciation de l'arbitre tezmer ad tewqem. Donc, akka d-tennam, donc expulsé, ad nvérifier plus, wa ad nuɣal d acu n ssebba, ilaq ad d-nawi d acu n ssebba diɣenni. Tanemmirt a Freeman, merci beaucoup imi d-tekkaḍ yid-neɣ s les observations-inek. Tanemmirt-ik. Eh ben, voilà, wwin-d le but di dqiqa tis 89, ils ont réduit la marque, wwin-d le but, terbaɛt n Napsa tewwi-d le but quand même, tessaweḍ tewwi-d le but, c'est vraiment bien joué dernier, hein. Wwin-d le but, donc 2 buts à 1. 2 buts à 1, anwi t-id-yewwin, ẓriɣ ara ma ad d-inin. Eh oui. Eh oui, wwin-t-id le but, donc wwin-d le but, Napsa tewwi-d akkagi di teswiɛt akini, tewwi-d un but di dqiqa tis 89 pratiquement. Donc, ẓriɣ ara ma Gogo neɣ amek i s-qqaren, tura t-id nwali. Donc, voilà. Ad n-rectifier dakini. Amek i s-qqaren? Go. Go, waqil i s-qqaren. Go. Dqiqa tis 89. Voilà, c'est un corner pour la JSK. Un corner pour la JSK, akkagi. Non, ça va. Ils ont dégagé. Donc c'est confirmé, effectivement, Hamroun expulsé, carton rouge, c'est vraiment regrettable. Un très bon joueur de la JSK, il avait de l'avenir. Asmi i d-yella, i d-yerza la JSK, balak iɣeblan-ines, imi mazal, amek i s-qqaren, ur yefri ara ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Mazal la direction n Crif Mellal, mazal ur t-rassure ara, balak d aya i t-iqerḥen. Ah, bah, une autre action, hein. Dqayeq-agi tineggura ṣeɛbent vraiment ɣef la JSK, hein. Ṣeɛbent vraiment i les Bamboutos, dqiqa tis 90, yerna 2 minutes i yerna l'arbitre, mais atan ɛeddant les 2 minutes-nni, dayen, tfuk temlilit, tfuk temlilit gar la JSK akked Nafṣa Stars, terbeḥ la JSK 2 yiswiyen ɣer 1. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal akka ciṭuḥ bac ad nefk un point de situation général. Le temps kan ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Voilà, wa ad d-nawi un point de situation, umbeɛd ad nefteḥ balak le Viber ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ihi akka, tessuli temlilit gar la JSK akked Nafṣa Star, i d-yellan deg unnar umenzu n novembre, s terbeḥ i terbeḥ la JSK, 1 yiswi, dɣa 2 yiswiyen ɣer 1, d iswiyen i d-yewwi Ben Crifa pour la JSK dqiqa tis 29, wis sin yewwi-t-id Buɛaliya di dqiqa tis 56, ma d Gaw n Nafṣa yewwi-d di dqiqa tis 89. Voilà, tessuli temlilit, tura akkagi la JSK attan deg umkan amenzu n le groupe akini, imi terbeḥ akkagi, donc tesɛa 12 tneqqiḍin, di tama-s Coton Sport tekkalifyi xas texṣer 2 yiswiyen ɣer ulac, nettat akk zdat n Berkan, dɣa terbeḥ-itt Berkan 2 yiswiyen ɣer ulac. Sṭif tilimini xas terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, ass-akini deg unnar n Sṭif. Donc, voilà, tura wid wara turar la JSK les quarts de finale, bla ccek ad d-ibin ayakini ass n lǧemɛa yakini, 30 yebrir, ad d-yili tirage au sort dihina di Lqahira. Ad d-nesmekti kan wid yekkan di temlilit-agi terbeḥ ass-agi la JSK. Deg uḥric amenzu yekcem-d Bambuṭ, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Cifa, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Ben Cɛira, Bulaḥya, Buɛaliya akked Ben Sayeḥ. D wikini i d-yekkan deg uḥric amenzu. Sin ɣer-s di temlilit merra, yekka-d, kecmen-d neɣ mbaddalen, Uqasi yekcem-d deg umkan n Buɛaliya, Tizi Buɛli deg umkan n Suyad, Rayeḥ deg umkan n Ben Ɛebdi, Ḥemrun deg umkan n Buleḥya, Ṭubal deg umkan n Ben Sayeḥ. Bon, ur ten-id-fkiɣ ara dans l'ordre amek i d-kecmen, mais d wikini i d-ikecmen, d wik akk i yuraren, donc, di temlilit-akini. D acu ara d-nini kan ɣef temlilit-agi tamezwarut? Tɛedda dans de bonnes conditions, nwala imyuraren tturaren s lferḥ, avec une joie, surtout mi ara d-awin le but, skanayen-t-id. Tis snat, balak Denis Lavagne ibeddel kan sin par rapport à temlilit n Coton Sport, ibeddel sin les joueurs deg uḥric amenzu, Uqasi akked Mebarki, yerra-ten c'est des remplaçants, donc deg umkan-nsen ikcem-d Neccaṭ akked Buɛaliya normalement i d-ikecmen, voilà. D acu i d-yerran lwelha diɣenni, nwala tarbaɛt n la JSK taffici-d iman-is imi d-tekcem, akka d-tettwalim dakini, tekcem-d s drapeau n Lezzayer, une façon de dire belli, voilà, bien sûr, la JSK, ils honorent l'Algérie, rebḥen pour l'Algérie, tturaren i tmurt n Lezzayer. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka. Donc, rendez-vous yeɛnan la coupe akini de la CAF. Ass n lǧemɛa, ass-nni ara d-ibin ma yella wid wara turar les quarts de finale n la JSK. Voilà, sya ar yimir, c'est pas loin, hein, ass n lǧemɛa, azekka d lexmis, azekka ad d-ibin. Umbeɛd timlilit i yettrajun la JSK, mbeɛd ayakini d timlilit ara d-yilin di Burǧ Buɛrariǧ, ilmend temlilit tis 16 neɣ ass wis 16, la 16e journée de Ligue 1, ad uɣalen ass n 4 magu. Umbeɛd timlilit nniḍen ad d-tili d tin la Coupe de la Ligue, ad d-tili ass n 8 magu, le 8 mai, ɣef 10:30 n yiḍ, ad d-tili gar la JSK akked Nnahd. Voilà, grosso modo, d acu kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, bla ccek tferḥem anda ma tellam. Ad iniɣ kan, akka i d-yesmektay-d Ɛli Saɛidani, yewwet ugeffur zgelli, ur ẓriɣ ara akka tura ma yewwet neɣ xaṭi, mais yewwet ugeffur, effectivement, voilà. D acu diɣen i d-yerran lwelha, c'est que Ḥemrun expulsé, yessufeɣ-it l'arbitre, ɛla ḥsab Friman, yenna-yas yir awal i yiwen umyurar axṣim, donc un joueur adverse, yenna-yas yir awal, donc il a été expulsé, il faut s'attendre même à une sanction, leḥwayeǧ-agi, surtout, acku ad tiniḍ yir awal i ḥedd deg yimyuraren, neɣ ḥedd les responsables, neɣ ils sont stricts, leḥwayeǧ-agi. Voilà. Donc, ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Ɛezdin Ɛebbar, yenna-d la dernière fois, juste a Dda Muḥ, ils sont faits le 20 avril, et c'est tout. Oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nous, nriɣ, ur bɣiɣ ara ad nessemɣer taluft, d acu kan, nenna-d amer yezwar leɛqel, akken s-yenna Meɛtub, tiyi, maɛlic ad d-xedmen akkenni le drapeau amaziɣ, ad t-id-xedmen, mais en même temps, ad ṭṭfen drapeau Lezzayer à côté pour dire belli, quand même, on est des Algériens, nruḥ-d ar dakini s drapeau algérien, mais winna pour l'identité, smekti-d ayen yeḍran, bien sûr, ur t-ntettu ara, voilà. Mais meḥsub, mulac, c'est trop flagrant, akkenni, ça attire l'attention. Win akkenni, ça n'attire pas l'attention, c'est que ur yessin ara la tasertit, la ayen nniḍen. Ça attire l'attention, ça peut nuire, ça peut nuire pour la JSK, ça peut nuire, mačči kan la JSK, même pour l'image de marque, winnat n yimezdaɣ n dakini, Leqbayel, akkit, il y a le regard n wiyiḍ, wiyiḍ ur ttwalin ara akka de cette façon, aynat, drapeau amaziɣ, ur ssinen ara, ur ẓran ara, kul yiwen d acu iḥekku fell-as, donc ilaq ayamma ssnen-t yimdanen, mbeɛd dinna, ils vont pas réagir de cette façon. Llan wid i d-iréagin violemment contre aynat-nni, nettwali quelques déclarations, ass-akini slatent, wellah, c'est malheureux. Donc, voilà. Tura ayen yeḍran yeḍra. Tura attan la JSK tbeggen-d ass-akini, terbeḥ, terbeḥ pour la Kabylie, terbeḥ pour l'Algérie. Ad s-nini félicitations. Nekkni aql-aɣ dakini, nettkemmil ad awen-d-nsawi kul ma nezmer, kul ma nezmer, ad awen-id-nawi isallen ɣef la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen, yecba-d Rebbi, ladɣa wid izedɣen akka i l'Europe tura, ad tili ɣur-sen saɛtin n yiḍ. Saɛtin n yiḍ. Wid yellan dakini diɣen i waktrayen, iruḥ attan d lweḥda n yiḍ. Wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, iḍ yelhan, tirga lɛali. Ad nemlilet di tegnatin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, azul Kawara. Ça va, lḥemdullah. Ad netteddu ad neḥbes l'émission. Saḥa lefḍur-ik, saḥa lefḍur-ik. Saḥa lefḍur-ik ula d keččini. Wala ad netteddu ad neḥbes l'émission. Dayen, winna, mais maɛlic, tura ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, aql-aɣ dakini. Ad teččeḍ sḥur-ik. Saḥa sḥur-ik à l'avance. Saḥa, merci. Félicitations pour la JSK, mi terbeḥ 2-1. Yeɛni, parce que c'est un dernier match. Oui, oui. Tɛedda, tɛedda, Allah ibarek, rien à dire. Oui. Magnifique. Ma nqeṣṣer ncallah azekka, ma telliḍ, a winna. Maɛlic. Ad testeɛfuḍ. Y a pas de, non, non, xaṭi, tura ma tebɣiḍ ad d-tehḍreḍ, y a pas de problème, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, ad tḥemmel la photo, ad tḥemmel la photo, ad tḥemmel la caméra. Voilà, xdem-d la caméra, Rachid. Ula nekki ttedduɣ ad ččeɣ sḥur, ad ččeɣ sḥur ula d nekkini, bien sûr, bien sûr. Voilà. Ah, bah, très bien. Ya, ok, wara, tgerrzeḍ. Voilà, ça va, lḥemdullah. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, d acu ara d-tiniḍ, la rencontre akini? La rencontre contre, ẓriɣ dagi, nekkini amek i s-neqqar, qqareɣ-as iberkanen. Contre iberkanen, nekkni nleɛɛeb-asen s la technique, nitni leɛɛben s, ma la technique, tura kul yiwen tamussni-s amek i llan. Oui. Lameɛna nekkni nif-iten kullec, les dernières minutes-agi, d'après mes remarques envers la JSK, ẓran belli kan i d-yeqqim war aṭas n lweqt, stehzan. Ilaq ara stehzin, parce que les dernières minutes, parce que les dernières minutes i yuɛren, parce que 89 neɣ 90 minutes, mazal 3 points, par exemple, mazal 3 minutes ad yekfu le match, ilaq ara yestehzi. Ad testens 2-0 xir 2-1. Yeɛni tura, rbeḥ 3 points, 3 points. Oui, oui. Lḥal. Mais c'est-à-dire, il faut pas, c'est-à-dire, dans le sens, mais sinon, ils ont joué vraiment un match magnifique, rien à dire. Ad awin Coton Sport-nsen, ad awin l'équipe i sen-yehwan deg l'Afrique, i sen-yehwan i la JSK, la JSK nɛedda, akken i d-nɛedda, akken i d-nɛedda, la JSK ttagaden-tt, ttagaden-tt, isem la JSK deg l'Afrique entière. Oui. Deg l'Europe, ssnen la JSK. Alors, l'Afrique, ad ssnen belli l'adversaire ad d-yeɣlin deg l'Afrique, ad d-yeɣlin la JSK, ttagaden la JSK. Oui. Ini-d kan, tesɛa lhiba-ines, tesɛa lhiba-ines, toujours la JSK. Jamais ad teɣli. Donc, keččini, normalement, akka tettwaliḍ, yezmer lḥal ad tawi la Coupe d'Afrique aseggas-akini? Ur ẓriɣ ara l'adversaire ad d-iṣaḥen, ilaq ad ẓreɣ parce que y a des équipes ur tent-ssineɣ ara mliḥ, parce que le foot en général, les équipes beddlent, c'est pas le football n zik. Ad neddu JSK asmi yella, par exemple, Mennad, neɣ asmi tella John Boujat, neɣ asmi tella la JSK, tuɣal yella Bergiga, yella Driwec, et cetera, wigad-nni. Ar tura, les joueurs n commencé n tissin, nekkini personnellement, tissineɣ-ten cwiṭ cwiṭ amek i leɛben, aql-i ttmuquleɣ dagina sur la télé, le beIN Sport, et cetera, ttnezziheɣ, la télévision. Alors, ttwaliɣ lɛeb i leɛben, par rapport ɣef zik, tura, aẓar, quoi. Acu k-d-iniɣ? Nekk ur walaɣ ara l'adversaire i d-yeɣlin, ur walaɣ ara, ccɣel ma kan walaɣ l'équipe, l'adversaire i d-yeɣlin i la JSK, ad ten-walaɣ amek i leɛben, et cetera. Sur YouTube, soit que ce soit, ad ẓreɣ amek i leɛben, est-ce que c'est capable, parce que d amek, ur nessineɣ ara, parce que le monde tura actuellement, il faut dire ayen yellan. Les joueurs, c'est du business, d iṣurdiyen, et le joueur txelṣeḍ ara ilɛeb ara. Txelṣeḍ ara ilɛeb ara. Tura, ad ak-tefreḍ adversaire nniḍen. Ama d la JSK neɣ akken yebɣu lḥal tewɛer, ilaq ad d-seggen, ad tefk udem-is akken iwulem, s tikkelt finale-agi ad taɛer akter. Taɛer akter. Simmal ar zdat, simmal ad taɛer akter. Qqar-ak, gedda tetteddu ar zdat, ad tettaɛreḍ akter. Absolument, absolument. Iwa, nettmenni, d'après, ncallah, ẓer, mais les tirage au sort, d'après akken i d-tesla, uqbel ad tettkupiḍ, il paraît que le vendredi, il y a tirage au sort, les quarts de finale, c'est ça? Voilà, ad xedmen tirage au sort, voilà. D acu ara d-tiniḍ, l'expulsion n Ḥemrun, amek i tt-twalaḍ? Wallah, ma walaɣ-tt, parce que coupé dagina, coupé ur ẓriɣ ara, parce que iruḥ-iyi le réseau-yagina, dagina, deg l'internet, ikupi, après yuɣal-d. Après, ẓriɣ l'action-nni, juste après, muqleɣ sur l'ordinateur, yesɛa un carton rouge, mais ur ẓriɣ ara acu yellan Waqila, d'après yiwen, Freeman i d-yestenya dihin di Top Chat, yenna-d ad yili Ḥemrun, yenna-yas yir awal i yiwen umyurar n Napsa Stars. Yenna-yas yir awal, mbaddalen awal neɣ amek, umbeɛd l'arbitre idexxel-d iman-is, yekspulsi-t. Ini-as a Ḥemrun, acu k-tizit, tlata-nni, zɛma k-tɛuẓẓgeḍ, ini-as trebḥeḍ, ɛni k-tɛuẓẓgeḍ. Acu s-yaɣ uberkan, ucin aberkan, ɛni yella kra i as-tefkiḍ? Ur s-ttak ara azal, akka i qqaren s teqbaylit. Non, xaṭi, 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 Ḥamid. Xaṭi, lmeɛna umeslay, xaṭi, tfehmeḍ lmeɛna umeslay. Izden ur s-ttak ara azal, c'est-à-dire ur s-iqqar ara win izan lmeɛna s uberkan, tfehmeḍ? Oui, oui. Lɛeb, lɛeb, lɛeb-ik, ad yekfu lmatch, saḥitu, c'est-à-dire, normal, quoi. C'est-à-dire, kul waḥed, nitni ad ruḥen tmurt-nsen, les joueurs n la JSK xedmen Tizi Uzzu, évidemment, mais ilaq bac ad yessiweḍ iman-is, ad s-fken carton rouge ɛla ǧal umeslay. D ṣṣeḥ. Ameslay n diri ilaq ara, ameslay n diri ilaq ara, ad d-iniɣ. Et malheureusement, akka tura fkan-as carton rouge, il va être sanctionné diɣen i waḥed n deux matchs neɣ. Là, vraiment, c'est désolant. C'est désolant quand même pour un grand joueur, c'est un capitaine d'équipe, hein. Eh, parce que c'est une provocation, Zinedine Zidane, c'est une provocation, les provocations. Bien sûr. Finalement, c'était pas comment. Oui. Il faut lɛebd yeɣleb iman-is bac ur yettaweḍ ara ad s-fken carton rouge, ad s-ssufɣen, neɣ quoi que ce soit. Axi, lɛeb-ik, 90 minutes ad kfunt. Oui. Taweḍ afus. Ulac kra n wugur. Mais acu tira a Dda Muḥend Saɛid, c'est comme ça, en général. I nettmenni ad ɣli l'adversaire igerrzen, yeɛni l'adversaire i d-yeɛni mreḥba yes. Absolument. Just fell-as parce que neɛni d udem nniḍen. Mačči d udem-agi akken. Tanemmirt, ma nekk bɣa d-iniḍ, ini-yi-d. Ah, c'est bon. Sḥur ad teldi waqila ɣur-wen. Nekk dagi ttawḍeɣ d 2 n ṣṣbeḥ. Nekkni ɣef 3:30. Ɣef 3:30, kunwi ur ẓriɣ ara. Nekkni ɣef 3h30. Ah, 3h, mačči ad tesmesḥur ɣur-wen. Voilà. Akka. Ṣaḥa sḥur-ik, ihi, ula d keččini. Ṣaḥa sḥur-ik. Lḥaṣun, nekk d mi k-id-yufeɣ akka cceɛb, akka gina, bɣan akka nsiwel, ad nsiwel akka avec plaisir. Win ttmenniɣ afud igerrzen, jusqu'à la prochaine adversaire i d-yeɣlin. Oui. Ma deg ur nhedder ara, ma l'adversaire africain i d-yeɣlin, mreḥba yes. Ncallah, voilà. Akka. Ah, bah, très bien. Ttmenniɣ nerbeḥ toujours, toujours, ar zdat, à vie. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Tanemmirt tameqqrant. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Ṣaḥa sḥur-ik. Aya, bslama. Iḍ igerrzen, tirga lɛali, ṣaḥa sḥur-ik. Tanemmirt-ik. D wacul-ik. Bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir a Ḥamid. Ɛla xir. Slama. Tanemmirt. Slama. Tanemmirt i Ḥamid di Fransa i d-issawel. Brahim, Brahim, ur teṭṭiseḍ ara a Brahim, neɣ amek? Ur teṭṭiseḍ ara a Brahim. Azul a Brahim. Azul. Labas. Amek i tettiliḍ a Brahim, ça va? Wallah, alḥemdulillah. Wallah, ça fait plaisir. Aywa, twalaḍ terbeḥ la JSK. Amek? Terbeḥ la JSK, بصح yessefqeɛ-iyi Ḥemrani kani. Wi k-yessefqɛen? Ḥemrani yessefqeɛ-iyi, battement, yewwi carton rouge, yukkan d-égalisin, netta ṭṭfen la responsabilité. Wallah, amek? Amek? Yukkan d-égalisin, yuɣal match d 2, netta ṭṭfen la responsabilité. Ah, non. Battement, yewwi battement, yewwi acu, carton rouge. Nekk ula ma walaɣ d acu n ssebba. Walaɣ ara d acu n ssebba. Buctica i yekkren gar les joueurs akken, deg uberkan, kif kif nuɣen akken. Awe. Ttmeslayen, tesri-as-d mi yergem neɣ les joueurs-nni, fkan-as carton. Battement. Direct. Le stade, nlɛeb akk lfutbol, yak mezwara ma tkecmeḍ ad tleɛbeḍ, les pigeons, ma k-sḥefḍen la discipline. Mačči tura, aql-ik professionnel a winnat. Bien sûr, bien sûr. Il faut faire attention. Nlɛeb le ballon, les clubs, sḥefḍen la discipline. Ma k-provoquer ujewwar, l'adversaire-inek, ur tsell ara. Même les supporters, ur tselled ara acu d-heddren. Ad tedhuḍ i le stade, ad tedhuḍ i lmatch-ik. Ilaq ad terreḍ iman-ik ur tesliḍ ara. Ayen yebɣu. Ur tselleḍ ara, ad tuqmeḍ lweqt n imeẓẓuɣen-ik, lekdeb. Tagi, kun d-égaliser, netta i d responsable. Oui, c'est vrai. Ayen xedmen akk les joueurs, 90 minutes après, ad d-égaliser, d lekdeb, d lekdeb. Oui, oui. Lmatch, lḥal match, beau match, iɛedda lmatch très bien. Eh ben, iɛedda lmatch très bien. Akka. Deg ɣur-neɣ atta 3:10. 3:10, twalaḍ. D lweqt ad tseḥḥreḍ, d lweqt ad tseḥḥreḍ dinna. Tseḥḥer deg ɣef 4. Ɣef 4, voilà. Voilà. Ɣef 4, deg ɣef 4 ad tseḥḥer. Tura ad kkren ad seḥmun imensi. Voilà. Aṣḥur, aṣḥur, nečča tiṭṭaf. Absolument. Akka Dda Muḥend Saɛid, akka Xuya, tanemmirt, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt a Si Muqeḥ, les supporters n JSK, l'équipe quartier, ɛeddan à la demi-finale. Voilà. Akka. Oui, akka Dda Muḥend Saɛid, ça fait plaisir. Tanemmirt, Ibrahim. Aya, bislama. Am-d-iniɣ akk ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa sḥur-nwen, ṣṣeḥḥa sḥur-ik, wa kečč. Tanemmirt-ik. Bonne victoire à la JSK. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, merci beaucoup. Salama. Tanemmirt, Ibrahim di Isṭanbul i ɣ-d-issawel, d aḥbib n tedwilt, tanemmirt, Ibrahim. Voilà, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad nruḥ ad nseḥḥret, ad Allô, allô, allô. Allô. Allô, azul, lɛeslama. Azul fell-ak. Lɛeslama-k. Azul fell-ak. Lɛeslama-k a Fataḥ. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, i kečč? Ça va, kif Rebbi. Amek, yeɛǧeb-ak? Acḥal ur d-ɣriɣ. Ha? Nniɣ-ak acḥal ur d-ɣriɣ. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara. D ṣṣeḥ, acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-ik. C'est dommage, on n'a pas assez de temps, on travaille. Eh, bien sûr, bien sûr, obligé. Pas facile. Bien sûr, obligé. Bɣiɣ kan ad k-id-smektiɣ tikkelt tamezwarut n la JSK, akka ya. Ma tenniḍ ass-nni d-tenniḍ akken tugad belli ad teɣli, nekkini j'ai beaucoup de confiance deg les joueurs, rniɣ-ak-d ass-nni ur ɣ-tessexleɛ ara Coton Sport. Oui, oui. I akka. Nniɣ-ak-d yezmer lḥal il est possible, nɛed mazal 90 minutes din, mazal 90 minutes avec Nafs Asqar, toutes les choses c'est possible. Oui. Imi tani ddwa-s-nni, yerna classé les premiers. Oui, twalaḍ. I kečči, Voilà, c'est-à-dire, il faut garder toujours l'espoir, il ne faut pas perdre l'espoir. Absolument. I tura, bon, nɣelleḍ, ɣelṭen akk yimdanen, wid nekk, je peux avoir une vision akken nniḍen. Mačči f leɣlaḍ. C'est-à-dire ma tessexdmeḍ la physionomie du match, ad d-yuran d Berkane. Le match est verrouillé, ur tezmireḍ ara même pas ad turareḍ. Oui. Mais par contre, contre, amek i s-qqaren, Coton Sport, le match est ouvert. Widak bɣan ad markin, widak bɣan ad markin. Oui, oui. C'est-à-dire, llant les ouvertures anda ara tecfuḍ. Absolument. D acu kan, les joueurs n la JSK avec Coton Sport, fkan-d akk ayen i sɛan. Absolument. Oui, oui, d ṣṣeḥ. De fait que là, c'est-à-dire, llant les espaces anda ara teffɣeḍ, amek ara les joueurs bien placés iman-nsen, ufan iman-nsen deg Coton Sport, parce que ufan les espaces. Oui, absolument. Oui, c'est-à-dire, d ayen i ssneɣ kan, d ayen i ttwaliɣ kan. Absolument. Ma d lmatch wass-a, d ayen i remarqué kan nekkini, c'est-à-dire, de fait kan qualifié, je pense que les joueurs de la JSK, le premier, amek i s-qqaren, premier mi-temps, de fait kan marqué le but, après, c'est une importance. C'est-à-dire, le niveau des joueurs est diminué, sincèrement, deuxième mi-temps. Oui. C'est mon analyse kan. D acu i twaliḍ l'expulsion-nni n Ḥemrun, amek i tt-twalaḍ keččini? Wallah, ma ẓriɣ, twalaɣ-t, qrib, sincèrement, ṭalli iɣli, iḍer yewwet-it-id ujewwir-nni, après iwehha ar ɣur-s, yusa-d yefka-yas-d akarṭun, après d acu s-d-yenna, niɣ ur s-d-yenna ara, tinna dinna ur zmireɣ ara, parce que après ad ffɣent les résultats, si d'ici azekka neɣ azekka, neẓra ma yella kra n wawal i d-yenna, yella kra n wawal i s-yenna ur ilaq ara. Yezmer lḥal. Yezmer lḥal. Surtout, ma d agla si le fait que s-qqaren, le problème de, problématique de racisme. D'ailleurs, je condamne. Ah, oui, oui. Je condamne le racisme. Bien sûr, ur ilaq ara. Diri, diri, diri le racisme. Diri, diri, bien sûr. Mais quand même, Arezqi Ḥemrun, ce que j'ai remarqué les derniers matchs, le niveau s'est diminué, mais quand même, il faut les encourager ad d-yuɣal le niveau-nni, parce que Absolument. Ilaq ad nettu lxir-is, yefka-d aṭas i la JSK. Absolument. Absolument. Akka, yefka-d aṭas i la JSK, il faut les encourager au maximum, akken ara d-yuɣal. Oui. I tura, bɣiɣ ad d-iniɣ le problème, ma maɛlic kan ad nuɣal cwiya ar deffir. C'était le problème, le drapeau amaziɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, ad sen-ǧǧeɣ un message kan, c'est un petit message kan. I wid yebɣan, yeɛni llan contre le drapeau amaziɣ. Ad sen-d-iniɣ le drapeau amaziɣ, ad t-nerfed ass-a, ad t-nerfed azekka. Win ur bɣin, ar bɣan, ar bɣun. Oui. C'est-à-dire, s yisem n ufus, d l'oxygène deg lana, bɣun ar bɣun. Xaṭer la JSK d win i ɣ-tettreprésenti. Akken i s-iqqar akken Zeddak Mulud. Non, mais meḥsub, nniɣ-as kan, balak, a Fataḥ, imi d-xedmen ttṣawer-nni, ixuṣ le drapeau algérien, amer yella tigi ur tettili ara akkit la polémique-akini. C'est tout. Non, c'est-à-dire, iwacu nutni ur t-refden ara? Amek? Jusqu'à quand? Xaṭi ad refdeɣ le drapeau amaziɣ berk. Ayen? Parce que ayen? Tamezwarut. Ad truḥeḍ arma deg Cameroun, ad txedmeḍ ttṣawer akkenni, ur d-tesrusuyeḍ ara à côté le drapeau algérien. Non, amer t-id-sersen, ur tettili ara la polémique. Ulac fell-as. Xaṭi, ssneɣ yiwet n teqbaylit. Win yebɣan ad tebɣu, win yebɣin ara tebɣu, win iqeblen ad t-qebleɣ, win iqbilen ara ur t-qebbleɣ ara. Eh ben, tanemmirt-ik, il y a pas de problème. Tura tenniḍ-t-id, tenniḍ-d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Voilà. D ṛṛay, d ṛṛay. Absolument. Eh ben, tanemmirt a Fataḥ. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Nniɣ-ak tanemmirt-ik. Atan diɣenni, atan diɣenni. Wi k-yennan akka fqaɛeɣ? Dayen, tenniḍ-d, nniɣ-d, tenniḍ-d, nniɣ-d, c'est tout, dayen, dayen. Ma xulfeɣ-k ṛṛay, ilaq ara, ilaq ara, ma d agla, a Fataḥ, a Fataḥ, qqaren ečč awal, dayen, ečč awal, dayen, tenniḍ-d, nniɣ-d, voilà, lin. Akka, tagi d taqbaylit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Aya, beslama. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Nniɣ-ak iḍ yelhan, tirga lɛali. Ur k-yeɛjib ara wawal i d-nniɣ akka, Dda Muḥend Saɛid. Ah, atan diɣenni, ak-d ṣebḥan Allah lɛaḍim, axẓer tura, axẓer tura. Dayen a Fataḥ, i leɛnaya-k, asma, ma la polémique i tettqellibeḍ ad txedmeḍ, ḥbes. Ḥbes-iyi axir. On arrête. On arrête. Tanemmirt-ik. Merci, tenniḍ-d ṛṛay-ik dayen, ur ttruxam ara. Nniɣ-ak iḍ yelhan, tirga lɛali. Ima-ak ça veut dire bonne nuit. Nniɣ ça veut dire, nniɣ-ak bonne nuit, d ayen i d-nniɣ. Voilà. Ihi d wayen kan i d agnaw a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Aya, slama. Aya, bonne nuit. Tanemmirt. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, c'est pas la peine ad nsiwlem, je ne prends plus. Voilà, ad nruḥ ad nreyyeḥ cwiya. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad nemlilet di tedwilin, rjit kan ḥebseɣ dakini ayen, parce que sinon llan wid ara d-issiwlen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà. Un instant. Un instant, anda-t? Un instant, un instant. Voilà. Ad nemlilet azekka, ad nuɣal ɣef la rencontre akini. Ad nehder, u diɣenni ass n lǧemɛa ad d-yili le tirage au sort. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat.